Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah. De' gaga ada kaminang makanja ripuada, kaminang makessing ripuada pole ri timutta nennia atitta sangadinna kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Tau sukkuru si mappoji lao ri sese arajang kuasanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba engka ta maneng opa nawereng disi-disingeng umuru malampe nennia topa teppe ri lalenna atitta, natopada engka maneng hadere ri onrang mabbarakkae. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salawa enrengnge mappasalama masse laikiringengngi lao ri ale malebbinna Nabitta Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya pura bawa umma'na pole ri petta-petta makape'na kapere'e lao ri cayya maccayana sellengnge. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge sure-sure sellekku engka hadere. Tettoka riyolo tamaneng, upumminaseng mala siddi ada-ada assiparingerrangeng, iyanaritu BBM. BBM iya wessu'e tennia makkada bahan bakar minyak, tennia to makkada bergaya bukan milik. De' to pahanna makkada medsos BBM, iyarega yasengnge BlackBerry Messenger. Tetapi BBM iya wessu'e iyanaritu berakhlak, berilmu, insya Allah mantap. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge sure-sure sellekku engka hadere. Magi ro wala judul ceramah, nasaba aja lalo musibah nennia bencana yang melanda negeritta, negeri Indonesia, iyanaritu enrekenna ellinna BBM e berdampak lao ri enrekenna ellinna barangnge. Semakin tinggi harga barang, semakin rendah harga diri manusia. Nauzubillah. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge sure-sure sellekku engka hadere. Iyanaro saba'na agamata naanjurkangngi lao ri sininna rupa tauwe untuk tingkatkan paddissengetta nennia teppe'ta yang matanrewe. Nasaba narekko yappunai dua sewa-sewa, insya Allah akan menjadi penuntun menuju gerbang kemuliaan. Alangkah massesse kalena siddie rupa tau narekko mengaku dimuliakan, tetapi ampe kedona nennia pangkaukenna yang menyebabkan pintu kemuliaan de' natabbuka untuk alena. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge sure-sure sellekku engka hadere. Makkeda Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Quran malebbie, Quran surah Al-Mujadalah ayat 11 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahul azim. Bettuanna, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat derajat orang-orang yang beriman dan derajat orang-orang yang diberi ilmu. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge sure-sure sellekku engka hadere. Ilmu tanpa iman hanya akan menjadi bumerang atau bencana lao ri punnana. Tetapi ilmu yang dibarengi dengan iman pasti akan menjadi penuntun menuju gerbang kebahagiaan. Narekko engka tau matanre sikolana, maega paddissengenna, tetapi teppe yang nappunai belum melambangkan bahwa ia adalah orang-orang yang berpendidikan. Bahkan teppe'na siddi rupa tau yukkuru pole ri ampe kedona. Engka ungkapang makkada adabu qoblal ilmu, mendahulukan akhlak daripada ilmu. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge sure-sure sellekku engka hadere. Jadi, iya melo wala kesimpulan iyanaritu idi rupa tauwe appunna lalo iya dua sewa-sewa, iyanaritu teppe nennia paddissengeng yang matanrewe. Nasaba narekko yappunai iya dua sewa-sewa, insya Allah akan mantap di dunia maupun di akhirat nanti. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge sure-sure sellekku engka hadere. Jadi, iyanaro denre uwala ada-ada assiparingerrangeng mammuarega mabbarakka lao ri idi maneng, terutama lao ri pabbicarae. Akhir kata, nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.